Chwng tini, chini IPFT tini allied organization, IWFT, Youth IPFT, ATISA, Tipra Phukrok Bodol, TNA, TUKS, Indigenous Motor Worker Union, bebak ni uansukmung bai chwng tini IPFT ni wngwi kaisa press meet khaina thangwi tongo. Tamni bagwi hwnba chwng nukha, lai thangjak Lok Sabha election ni yagulo BJP ni kendro o kwtal government gothon khaimani pore Tripura o bibhinno jaga o chini IPFT ni saka o hai khe non BJP khlai tongnai alada political party ni saka o sara Tripura o hamla hujjuti bibhinno bangchor obo hai rok khlai tongo BJP ni gunda bahini rok. Abono tei chwng belai khlaino uanaui tongo tei jonogonni thani o hojak tongnani bagwi bo sajago. Tei chwng nukha chini IPFT ni kwbangma kormi somorthok ni saka o je BJP ni wngwi osai osai no chini case court obo hai khlai case rok FIR khlaima rok abo chwng belai no uanalaijak ebong chwng abono tei yakwi sanani naio obo hai rok bondo khlainani nangnai. Hai khe bwskangni salo chwng kotorma no chwng andolon khlainani bagwi badhyo wngnai. Obo hai kheno 14 tarik June 2019 o horobo haino hai 12ta theke 12:30 ni jorao chini Prem Sadhan Tripura ni nukhung, abo khe Gandachara o. Bini nukhungo BJP ni gunda bahini rok tei kaisa nogo tongtwtwi it pathor rok bai onek khidare akoi nok swbaikha. Khe abo bai sidin thakliya, obo hai khe porer dino haino hai chini bini nok no 15 tarigo haino hai bini nogo 200 theke 250 jona BJP ni gunda rok da bolong lathi suta twlangwi akoi bini nok no swbaikha tei bini nok ni bwrwi chwrai bwsa rok no bubaikha, kwbangma dukhu mankha. Aboni yagulo teibo a nogo tongnai rok borok no bo bibhinno bhabe bukha tankha, obo hai khlaikha. Abo hai khlai akoi sabo sabo bwsago dukhu mankha, seriously wngmani. Aborokno nai naikha, oro nukjakha, Kripajoy Reang hwnwi chini supporter khoroksa, bini yakung kongnwi no swbaikha, bono serious obosthai Kolai hospital o chwng bhorti khlainani nangkha. Aboni yagulo Uttom Mok hwnwi tei khoroksa, bini yak kongnwi o tei yakung kongnwi o tei bwsak rogo da kuphur bai tankha. Tei bono bo chwng seriously hospital o bhorti khlainani nangkha. Aboni yagulo Hirendra Tripura hwnwi tei khoroksa chini takhuk, boni sakao hamla wngmani yagulo bini bua kongnwi swbaikha. Abo hai khlai akoi a dino no 14 tarikh no Ambassa o tongnai chini IPFT ni AGS Jibon Joy Reang bini nukhungo bo hamla wngkha ebong hamla wngwi bini boundary rok, bini nok ni bebak manwi khwnwi rok swbaikha. Bo kuno rokomwi kharwi bini pran, bini jan no banchi rijakha. Abo bai simi no thakya, haino hai 16 tarik June 2019, borok haino hai BJP ni cadre bahini 300-400 jona borok Raisabari o Bijay Utsav khlainani hwnwi thangwi ba Bijay Utsav ni mungwi borok haino hai a jaga bo chini takhuk rokni borok party office o thangwi hamla khlaikha ebong hamla khlaiwi khoroknwi serious obo hai wngkha. Total-wi chwng nukha 16 jona, 15 tarik tei 16 tarik o duita dino chini borok rok seriously dukhu manlaikha. Obo hai khe mangno wngwi tongkha hwnkhe chwng IPFT bo tei sojjo khlaikha, abono tei yakwi chwng uansuk laikha chini shirsho netritwo ni bisingo. Ebong chwng BJP ni shirsho netritwo rokno o kok sanani naio, o hamla rok obo hai je sorojontro obo bondo khlaina nangnai, hai khe bwskang salo chwng kotor choba chwng khlainani bagwi badhyo wngnai. Hambai. Je kaisa swngmung khe, ura mo, alliance government tongwi bo ura mo no bisingo hai khe chokro bai patai mung. Hai phano tamni bagwi bo ta phano alliance tongwi tongmani no. Naidi, chwng BJP bai IPFT alliance government. Kintu government to party ya. Party to IPFT bini naharmung alada. BJP bo government tongo, haiphano BJP party ni naharmung alada. Kaisa party bai tei kaisa party ni uddesho adorsho phero. Government IPFT BJP tongwi tongphano chwng chini party ni naharmung bejo wngmani bagwi abo obossoi no songhorsho wngnani bagwi badhyo. Amoni basing BJP rokni mansukmung borok jora kaisa o chwngno nangkha, tabuk hoito chwngno nanglak, abo hai khe uansukmani bagwi, ebong borok ekok no Tripura o raj kayam khlai manani uansukmani bagwi, hoito bo borok uansugo IPFT no rwkhlainai, ano hoito thangmani. Aboni bagwino borok sorojontro ekeba obo hai gundagiri khlainani bagwi uansuk khna hwnwi chwng uansuk. Tabuk omo twi phano choba ba tang. Obono twi yakwi chwng uansukha chini montri khoroknwi tei MLA soi jona. Abono karwi bo BJP ni montri rok bai, MLA rok bai malaiwi borok o kokno twiwi ba o ghotona rok twiwi tamo solution khlaiman uansukjak thung hinwi chwng miya chini Khumulwngo chini IPFT ni sisho boithogo chwng kok chaplaikha. Chini montri rok, MLA rok bai, bongni montri rok, MLA rok kok chaplaikha, aboni proper solution wngthung. Jodi wngya wngkha, abono twi chwng kotor choba khlainani bagwi, bwskango decision naharnani bagwi thangwi tongo. Abo chwng nongni bisingtwi chwng borokno tei no saklainani bagwi tini o jaga.